Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lami ndithenjiwe. Molweni, namhlanje sizawufunda uYeremiya 34, uJeremiya 34. Inhloko yayo ithi udaba oluya kuZedekhiya. uZedekhiya ngulapho umngani kaloku eyawathatha uYeremiya umprofeti wamqopha wamfaka ejele ngenxa yomyalezo ubuvela kumaxhoba ayakhawuleza. Namhlanje umyalezo wakhe azawufumana uthini na. Ovesi yokuqala, ngexesha ukumkani uNebukadnezari waseBhabheli wayehlasela iYerusalem kunye needolophu eziyingqongileyo ngomkhosi wakhe wonke. Wayencediswa zikumkani zonke ezazingaphantsi kwakhe, yena Nebukadnezari awayezilawula. Wafikelwa ludaba luvela kundikhoyo uYeremiya. Kanye ngelo xesha behlasela lisenza kugcwele amasoja kubuhlungu kusiliwa kunjeya. Fika umyalezo yakho uYeremiya. Udaba luthini? Uthi uvesi 2, utsho undikhoyo onguThixo kaIsrayeli ukuthi yiya kuZedekhiya, yiya kumkani wakwaYuda. Uthi kutsho undikhoyo ukuthi esi sixeko, ethethe iYerusalem, athi esi sixeko ndiza kusinikela esandleni sokumkani waseBhabheli, yaye uza kusitshisa sibe luthuntu. South Africa ilizwe lethu lingade litshile libe luthuntu ngenxa yosuka kweYehova. Afrika lingatshi iAfrika ibe luthuntu ngenxa yoba sisuke kweYehova. Asibuyeleni kweYehova, asibuyeleni kweYehova. It's a wedding season it's a wedding season. Asiyifundeni le ncwadi kaYeremiya. Nawe Zedekhiya kumkani awukuphuncula, uza kubanjwa unikezelwe kuye umngani uNebukadnezari. Nawe wena Zedekhiya qala uzayifumana ngecala lishushu. Uza kumbona ngamehlo akho. Ngokwesibini lo myalezo ufumana, uzawubona ngamehlo wakho kumkani waseBhabheli, nithethe ubuso ngobuso, uhambe uye eBhabheli. Wena qala Zedekhiya. Nathi izama utsho ukuthi undibophe mahala, fanele wandifaka ejele mahala. uYehova ayithetheleyo uyithethela kajike. Verse 4, kambe ke mhlekazi Zedekhiya kumkani wakwaYuda, live neli lizwi likandikhoyo. Utsho kuwe undikhoyo ukuthi wena Zedekhiya akuyi kufa ngekrele, uza kufa ngoxolo, nanjengoko abantu babesenza isiqhumiso xa babengcwaba oyihlo. Nditsho okumkani bamandulo, ngokunjalo naxa bangcwaba wena baza kwenza isiqhumiso. Nawe baza kukuzilela bathi, mawu Nkosi, uthethile undikhoyo, lowo ngumlomo kandikhoyo. Kwake abanye abantu izidumbu nazi eziqunquluze phaya azingcwatywa, afaka kubi ngekrele, akho nemingcwabo, akho nabantu ababakhalelayo, kubi kunjeya. Zizinto uYehova wayezithethile uba ziza kwenzeka, ziyenzeka ngoku. Uthi ke ngoku wena, kodwa wena abantu baza kukhalela wena, awuzofa ngekrele wena Zedekhiya, kodwa uza kufa. Verse 6, umshumayeli uYeremiya wawathetha ke onke la mazwi kukumkani uZedekhiya wakwaYuda eYerusalem. 7, xa kanye umkhosi wokumkani waseBhabheli wawuhlasela ezo sixeko kunye nezinye iidolophu ezazixhathisile, ezinye iidolophu ezazixhathisile kaloku ezazisala ubheke eBhabheli. Kanti uYehova wayitshilo wathi abantu mabahambe baye phaa.
bathi xa abantu bengayi phaya bazawufaka kubi, bezawufa zizifo, bazawufa nayindlala, bazawuhlaselwa kakubi. Uthi ke ngoku kwakho needolophu ezazixhathisele zazisala ukuxhathisa kukwala kokuthi no, kanti kufuneka babe obedient, bavume. Nathi ke South Africa sikuxhathisa, masikhonzeni uThixo, masibuyeleni uThixo. Nezinye iidolophu ezazixhathisele eLakishe, uyazibiza ke iLakishe neAzeka, kuphela kwezixeko zakwaYuda ezazinqatyisiwe ezasalayo, okwasala ezi zibini sigqiba kuzibiza. Ithi ke ngoku intloko ukukhohliswa kwamakhoboka, intloko lena kuvesi 8. Lavakala kuYeremiya ilizwi likaNdikhoyo emva kokuba ukumkani uZedekhiya wenze umnqophiso nabantu baseYerusalem wokuba baza kwenza isibhengezo sokuwakhulula amakhoboka. 9. Amakhoboka angamaHebhere, angamadoda nabafazi, khona ukuze kungabikho mntu ungumYuda unekhoboka lomYuda. 10. Bavuma bonke abantu kunye neziphathamandla ukuwakhulula onke amakhoboka, bangabi sabakhoboza abo bantu. Bawakhulula ke. 11. Kodwa kamva babuya barhoxa. Akwenziwa njalo yawo. Xa sisenzile isithembiso, asisigcine, singarhoxi. Kodwa 11. Kodwa kamva babuya barhoxa kwizigqibo zabo, babanyanzela abo bantu ukuba mababuye babe sebukhobokeni. Bathi uYehova ethile ukuthi bevumile ukuthi babevile into yokuthi amakhoboka mawakhululwe, bona bavuma kuYehova, bajika babanyanzela uba mabakhoboze, babesebenze ngokukhoboka. Andazi ukhoba indlela osebenza ngayo, kodwa uYehova akathandi. Boxelela yena ukuthi banisebenzise kwekhoboka, abanibhatala nonibhatala, boxelela uYehova, sondele kuye, uzokulwela. 12. Lavakala ke kuYeremiya ilizwi likaNdikhoyo lisithi, 13. Utsho uNdikhoyo onguThixo kaIsrayeli ukuthi ndenza umnqophiso kunye nookhokho benu mhla ndanikhupha eYiputa, ndabakhulula ebukhobokeni. Ndathi kubo, qho ekupheleni kweminyaka 7 kufuneka nikhulule wonke umwenu ongumHebhere ozithengise kuwe ithuba leminyaka 6 ekusebenzela. Kodwa ookhokho benu abazange bayihoye nokuyihoya loo nto ndandiyithethayo. uYehova keeps ama-promises zakhe nam. He's a covenant keeping God. Uyazigcina izithembiso zakhe, uyazigcina ne-covenants, nenqophiso yakhe nathi ayenza nathi. Xa ke sisenze isithembiso sisigcine. Isithembiso siyazenza thina, sithi xa sisengxakini sithi siphi umsebenzi sizawukhipha okweshoko, siphi umsebenzi sizakwenza kanje nanje endlini yakho. Sithi nethi sifumane imisebenzi nje selebala isithembiso. Uyasigcina uYehova isithembiso. This is an eye-opening message. Nantsi uMshumayeli, incwadi yoMshumayeli iyasicebisa nayo isihluko sesi-5, Ecclesiastes 5 verse 4 to 5. Ithi when you make, asiqale ngesiNgesi, ithi when you make a vow to God, do not delay to fulfill it. Ithi it is better not to vow than to make a vow and not fulfill it. NIV leyo. Incwadi yoMshumayeli wesi-5, isahluko sesi-4 yotsho kweyesi-5. Ithi xa wenze isifungo kuThixo, khawuleza usifezekise.
akavani nezitshakala zitenge, akavani nje nezitenge ukuthi isitenge ukuthi isitshakala sisitenge uthi akadibani nezitenge ezezakwenza izithembu zezijike ezingasifisikisi. Uthi ngoko uthi izitshekele ngoko ziphumelelise isifungo, uthi kufuneka zisiphumelelise isifungo, uthi kufuneka uba sesikhe senza isifungo masisiphumelelise. Akavani nezitenge, dibani nezitshakala ezilibalayo zenza idinga noyehova sijike selibala. Kungcono sithule, uthi kungcono uthule ungasenza isithembiso kanti awuzusifisikisi xa usenza nothixo. Loo nto isifundisa ntoni? Isifundisa nathi kuma-families wethu masingathembisi into sijike singazenzi, sigcine isithembiso ngale ndlela esifanele sisigcine ngayo kuyehova, sosigcina nabantu ophila nabo. Ndithi ihamba kanjalo le. Kambe nina nayo 15, kambe nina nezodlwayile nandikholisa ngokuthi nonke nivume ukuwakhulula amakhobo ebukhobokeni amawenu, nenza umnqophiso phambi kwami endlwini ebizwa ngegama lam. Kodwa ngoku nibuye nasityeshela eso siqini, nalinyelisa igama lam ngokubuya nibanyanzela. Uthi nabo ngoku babuye benza laa nto yenziwe ngookhokho babo, ufuna usetyenzelwa, sisebenzisa abantu kakubi, benze amakhobo kabantu ebenisele nibakhululile abanye apho bathanda ukuya khona. Verse 17, imeseji enkulu yokuthi uyehova uyasigcina isithembiso. Masazi nje ukuthi njena singabuyisi sisuke kuye ngoba izinto zithatha ixesha, sithi hayi akabaphindaphinda, uzawuphendula, uthatha ixesha lakhe nayo nendlela yakhe enza ngayo izinto. Kaloku singakubuyeli eyiphutha wena uhamba ukhohliswa ngabantu kuthiwa hayi akasoze aphinda akuncedisa. Yazi uma unegative usathane umncedisa kanjani? Abantu abangamfuniyo uthixo bamncedisa bathi ubulinde ntoni, kakade ubulindele ntoni uyehova. Ungavumeli loo nto apha, uhlalele loo nto kanye. Ngoba uyintoni? He's a promise keeping God. He's a promise keeping God. He's a covenant keeping God. Ebenze ii-covenants with you or with us, malitho. Singabuyele emva. Eli lizwi lizosiqinisa into yokuthi masingabuyele emva, sive sikhohliswa la Antichrist ingakulingi ukukhohlise noxele ethi akukho nto impilo yakhe ayizojika, nifanele nabuyela kulo yehova akasoze anenzelele. Singaviyeba abantu i-end times, ungarelayi kwi-online ndokuxelela. I-internet ingakulingi ukulahlekisa, ingabi ngumfundisi wakho, ingabi yicawa yakho i-internet. You'll be lost forever. Verse 1. Uthi verse 17. Ngoko ke utsho undikhoyo ukuthi aninithobelanga ngokungawakhululela amawe. Niyabona ke ndinivakalisela isibhengezo senkululeko, inkululeko yokufa ngexele nendlala nobhubhane. Ndiza kunenza nibe ngumbono orhwaqulisayo kuzo zonke izizwe zehlabathi. Lowo ngumlomo kandikhoyo. Uyayiva ke ngoku ukuthi laa nto leya yongagcini isithembiso ineziphumo ezintle. 18, amadoda awaphuleyo umnqophiso wam akayifezekisa imiqathango yomnqophiso awawenza phambi kwam, ndiwafanisa nethonga, awalahlula kuthuyeni, aza acanda phakathi walo macala alo. 19, iziphathamandla zakwaYuda naseYerusalem kunye namaphakathi ababingeleli kunye nabo bonke abantu beli lizwe abacande phakathi kwamacala ethole elahlulwe kucini. 20, ndiza kubanikezela esandleni seentshaba zabo ezizungula ubomi babo.
izidumbu zabo zibe kukutya kweentaka namarhamu. Naye ukumkani uZedekhiya wakwaYuda kunye neziphathamandla zakhe ndiza kubanikela esandleni sentshaba. Zange bavume kaloku, bala xa kuthiwa mabahambe. Uyabona ngoku izinto ezithethwayo ngabo ngenxa yoba baxhathisa, bala. Masingaxhathiseli bethu. Yho, ndiza kubanikela esandleni sentshaba zabo ezizizungula ubomi babo. Bebevela kakade benentshaba. Israyeli uvele unentshaba, nawe South Africa uvele unentshaba, nawe Afrika uvele unentshaba kakade ezingathandi ukubona uhlelisene kahle. Ayithandi. Khona abantu abangayithandi i-peace. Khona abantu abakhonza usathana kakhulu, abangamfuni noThixo, abathi noba kuvele icawe phayana eTV-ni kuthiwe switch off that TV, asifune cawe. Basekhona ke, bakhona eSouth Africa abantu abanjalo. Ungabalandeli ke wena, somfumene uYesu, ungabalandeli ngoba sikhona isiphumo xa sisuka kuYehova. Nazi 22 ezimbi, yho, indaba ezimbini sasifuna. Ndiza kunika umyalelo ndiwubuyisele kwesi sixeko, usihlasele, usithimbe, usitshise ezidolophu zawuze. Utshile wathi uzazitshisa zibe luthuthu. Uza kwaYuda ndiza kusitsho, uthi ndiza kuzitsho zibe yinkangala apho kungekho bani unokuhlala. Lowo umlomo kaNdikho. Baya sebehambile, baya bavuma, banikiwe isithembiso ezokuthi njengamina ndizawuba nani zenikhonze, ndizoba nani. Wathi mabakhe, wathi mabatshatiselane, mabenze yonke into ibe ngulilili, kube mnandi. Ngoba ngani baya bavuma, bazibona ukuthi hayi besonile nyani. Ndithi indlela yethu siphila ngayo nasemakhayeni, families iqala kwifemeli. Basifundele uvuma, sithi onaphi izinto xa zingenzekanga ngendlela ebesithembise ngayo. Xa singakhange sivume ukwenza ntoni, uceba uThixo phambili, nasitsheni ukuthi hayi ndiyaxolisa, le ibifuna ndiye ndaqala ndayicela uThixo phambi koba ndithathe izigqibo ezinje kwi-families. Ngoba seyisiya ecaweni nje, isuka in families. Asibe teachable in our families. Asikhonzeni uYehova singabazali, kwenzela ukuthi nabantwana bethu bazobona ukuthi nangu lo Yehova uyaphila. Sizokwazi ukuthi njena sifumane ubomi. Akho nto enzima xa sinoYehova uyasilwela. Akozizeli kaloku, akalali umceli kaSirayeli. Nale sisivunguvugu sifuna uYehova qha. Akakho omnye umntu ozisolvela ngaphandle kwamaxhoba yakhabaza. Ngoba uzawulwa nale mimoya. Thina sijonge ukuthi sithi thina silwa nabantu, ngoku abantu balwa apha, kanti wenzeni? Kukho imimoya, spiritual battles, ezifaka imimoya emibi apha ebantwini ukuthi makungabikho xolo, makulwe bodwa, kodwa bamnyama bodwa. Ihlazo leli, lihlazo maneli. Asikhuzaneni, asikhuzekeni.